Utenga wanga mama wa uno ukupita kuchipani cha MCP, usogoleri wake komanso media team, kunena kuti ine si mmodzi mwa anthu omawaseweresa, ine sinimapanga zopusa. Ngati mmagwirisa ntchito ma activist ena ndikumapasa ndalama, ine sine mmodzi mwa iwo. Ine sinimapangira izi ndalama koma ndimapangira Malawi. Zikuoneka kuti muli desperate kwambiri ncholinga kuti mundipeze ineyo, mundifikire, mwina ndizilankhula za inu. Ine sinimapanga za manyaka, ndipo ineyo za uchisiru sindipanga. Musanditukwanise siku la lero ndi Sunday, siku lopemphera. Ena apemphera Friday, ena apemphera Saturday dzulo, lero ndi Sunday. Afiti iniyo anthu a satanic kumene muliko, ndipo sinimakuopani. Amalawi ziwani kunena kuti MCP ili desperate, ndipo panopa yayamba kumatenga makiripi a 2018 aine komanso achilima